Най ше пачи. Будземе ше ми видзиц з часу на час. У Основней и штреднєй школи зоз домом школярох „Петро Кузмяк” у Руским Керестуре того року до першей класи основней школи уписани 35 школяре, хтори подзелєни до двох оддзелєньох. Як и потераз, шицки школяре буду слухац наставу по руски. До руского оддзелєня ґимназиї уписани 10 школяре, до оддзелєня по сербски 19, а оддзелєнє туристични и готелиєрски технїчар ма 24 школярох. У коцурскей школи „Братство єдинство” ше до руского оддзелєня уписали шесцеро школяре, а у двох сербских оддзелєньох єст по 15 школярох. Як прешол перши дзень школи? Крашнє, школяре задовольни, весели, упознали зме ше перше, вец зме таку школу поопатрали. За тераз су щешлїви. Були и родичи, першу годзину зме мали вєдно, значи и родичи и школяре, другу годзину вец зме були сами. Шицки задовольни, школа ше им пачи, так же тераз им то ище шицко нове, алє будзе то шицко добре и крашнє и успишно. У Основней школи „Йован Йованович Змай” у Дюрдьове привит школярох бул пияток, а нєшка им бул перши наставни дзень. Того року до нашей школи уписане осем школярох, котри буду виучовац наставу по руски. Уж єден длугши час така тенденция же ше число дзецох зменшує у руских оддзелєньох, алє ево тераз, на щесце, их було осмеро и наздаваме ше же ше то предлужи. Будзе вецей иновациї и за мнє, и за дзеци, з оглядом же ше вецей будземе базирац на електронски медиї, так най повем, и на тото же будземе учиц зоз електронских медийох. Окрем диґитализациї наставних змистох, бешедує ше и о орґанизованю настави у єдней змени, медзитим школяре шицких трох школох за тераз буду подзелєни до двох зменох.